Арҭ амшқәа рзы ҳтәылаҿы имҩаԥысуеит зҟазара ҳараку амузыкантцәа еидызкыло афестиваль «Вива Опера». Хымш имҩаԥысуа амузыкатә ныҳәа еихшоуп хыхәҭакны. Афестиваль аартын ашәаҳәацәа ҟазацәа рыла. Аҩбатәи амш пиано дуо. Абри апандемиа ҩышықәса, абри зегьы ҳханаршҭит, иацы, иахьа, уамашәа ибзианы. Ҳара даара аталант змоу жәларуп. Абарҭ иахьагьы иқәгылаз, Нинель Бжаниеи Гәлиза Аҩӡԥҳаи, урҭ срыхәаԥшхьеит, сеиҭарыхәаԥшуеит, уи гәыԥҵәарада срыхәаԥшлароуп. Аха иацы абарҭ ашәаҳәацәа даара сдыршанхеит. Идыршанхеит ҳауаажәлар. Абри еиҳау атеатрқәа, еиҳау аоператә сценақәа рҿы иқәгылазҭгьы иҳаԥхашьаӡом. Афестиваль аҩбатәи амш пиано дуо иалагеит апрограмма ишазгәаҭаз ала. Аԥсны жәлар рартист Нинель Бжьаниа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Гәлиза Аҩӡба рыхәмарра аргаҷамкит уи ахәаԥшразы арахь имҩахыҵыз зегьы. Иацы сахьыҟамыз сгәы иалоуп, иацгьы икаамеҭ ибзиан рҳәеит аконцерт. Иахьатәи, нас, иаҳдыруа усуп, избан акәзар, арҭ рҩыџьегьы, ҳоркестргьы нарыдҵаны, урҭ рыхьӡ-рыԥша хара ицахьеит, урҭ дара рхатәы ахәаԥшцәа рымоуп уажәшьҭа. Даара, даараӡа ибзиан аконцерт, апрограмма шьақәгылан уаҳа аҭахымкәа аматериал ала, амузыкала, ну, зегь рыла, зегь рыла ибзиоуп. Убри аҩыза агәалаҟазаара унаҭоит абарҭ аконцертқәа раамышьҭахь, аԥсҭазаара угәаԥхоит. Мы уже пятый год подряд смотрим этот пиано-дуо в исполнении Гулизы Авидзба и Нинель Бжания. С каждым годом они совершенствуют своё мастерство. Я считаю, блестяще, как зал принимал их, репертуар разнообразный. Раньше была только классика, правда, сейчас они ещё популярные мелодии во втором отделении добавили. Ну, людям нравится это. Мне тоже очень. Я своих детей, внуков всё время привожу, они уже без этого концерта не могут. Они ждут этот концерт каждый год. Афортепианотә концерт аиҿкаараҿы амузыкантцәа ацхыраара рырҭеит Давид Терзиан напхгаҩыс дызмоу Аԥснытәи акамертә оркестр амузыкантцәа. Ҩ-сааҭк инеиҳаны ицоз аконцерт ахәаԥшцәа акреиҩсыр ҳәа ишәозшәа, игачамкны иӡырҩуан. Азал ахь уаныԥшуаз, иубаратәы иҟан аамҭак азы аҿкчымазара иахҟьаны имаҷхаз аҟазаратә ҭыҵрақәа шаҟа иҳагу. Уи дырҵабыргуан ҳара ҳзыҿцәажәоз зегьы. Ҩышықәса инареиҳаны џьаргьы ҳазнеиӡомызт, аконцертқәа ыҟаӡамызт, атеатр ыҟаӡамызт. Абыржәы убасҟак гәахәарыла убри зегь ҳадаҳкылеит, зегь сзыҳәоуп. Даара ҳгәалаҟазаара шьҭырхит, уамашәа ибзианы ҳахәылԥаз иахьагьы, иахьагьы, уаҵәгьы Пицунда ҳақәшәозар бзиоуп. Иҵегьы ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьоит. Апрограмма еиқәыршәан адунеи иалаҵәахьоу ашедеврқәа рыла. Амузыкантцәа апрограмма аныхдыркәша ашьҭахьгьы ахәаԥшцәа акыраамҭа иаурыжьуамызт, напеинҟьабжьыла еиҭах ирыԥхьон асценахь. Фаина Матуаԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза аканал азы.